Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 2 Mac 2025 hijri. Acá gorí de Rohingya bái beradar ól social media estemal goródde hítara ya social media estemal no goródde ítara ya Arkanor zobinor mazé, wotonor mazé asó, ya Bangladecor hijrotor zobinor mazé asó, ya dec bidecor mazé dorbodori hálotor mazé óigiyoi goi de héra asó, hér bútore muiyó riya. Acá gorír bekkún bála tákibolla dua gorír, kessú bála nái, baadiyó bála no tái, baadiyó bála asé, héen hoó, baár decor citizen mitizen, ikká tikká, uikká tikká, baáre tái zaibolla, héndilla huddur niyot gorér, hákikotor mazé gom nái, woton no táile gom no tákibo. Toi gom asé buli hoi aró bekkúne héndilla sonna dorodde hozzon táibo. Dua gorí de onora bekkúnore sóiyi buzíbolla, sóiyi mozin wotonor muhábbot foida goríbolla dua gorír. Kessú hotá hoitó saidde hár Rohingyar eriya, ér bútore morod. Arkanor zobinor zulum, añára de 1942 Mokka haçahaçi hoiyé de fúinni, hákikotor mazé musolman haçahaçi endilla fúnilam. Zulum hon cónor lóti óiye, ya zulumor mukabalar mazé hon hon uçíbolla kucíc goijjé. Iín kessú agor woktór hín no dekíleyó fúinni tó murobbi ekram ókkolóttu. Ehónor hálotor mazé kessú na kessú dekír, RSO dóra. RSO foijjonto 82 lóti dekír, kessú mukammal no dekíle hétto buddí no táileyó ehón 90 aite aite bekkún dekí félaiyi. 90 aite aite Bangladecor mazé RSO hon hálotot accíl, hon hálotot ham goijjé, Bangladecor mazé hoddúr facility diyé, hítara hoddúr ham goijjé, ín dekí. Ehón onoráre hoitó saidde, zedún Rohingya dec bidecor mazé asó, hákikot hók hotá hoóde yían hoó foribó. Arkanor zobinor mazé zedún party uçíbolla kucíc goijjé, zedún zulum ókkol óiye, hér bútore Arkanor zobinor mazé uggúa self defense goríbolla party uiththé de, híba zobinottún uiththé de, zobinor mazé field toiyar gorí, zobinor mazé fight goríyaré héndilla uggúa uiththé de híba óilde ARSA tonzim. Híya baade zedún tonzimor murobbi ókkol buli hoiyaré pec óiye koumor muúntu, zedún tonzimor murobbi hoiyaré pec óiye hér bútore baádur morotfua, adob akhlak ola morotfua, eklas ola morotfua, gairot ola morotfua dahá giyé de Abu Ammar Jununi, zibá asé Háfez Ataullah sáb híba. Hér bútore din buzé de, duniyaiyó dekí baade din buzé de morotfua, barik morotfua dahá giyé de híba. Allaye híbare hefazot goró, Allaye soforor maadda ya zen diyé, aró muúmikká soforor maadda loiyaré koumor mofaatot mazé ham goríbolla Allaye toufik dók. Ehón aiyédde ARSA tonzim hoóde híbar zibá Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sáb asé, híba ekkán hotá hoiyé. Onorá bekkúne zetará gail dór dui ekzon, gágguwor hítarayó hoi faro, zetará support gorór, hemayet gorór hítarayó hoi faro. Hoi faro de honnán ARSA tonzim hoóde híba zodi híbar mofaatolla, nizor mofaatolla, koumor híyanotor héndilla zodi honó ekkán ereda táker en hoódde óile Allaye híbare hálak gorí felók, tuáñra bekkúne amin hoó. Amin hoilé no hoiléyo zuban ziyán alfaz zubanottú niyalaiyé, híyan Allaye hálotor saiyé kobul gorí félaibo. Héndilla. Ehón buzá zadde, alhamdulillah, alhamdulillah, ARSA tonzim hoóde híba koumor mofaatot Allar waste de híyan sabut fura koume faiyé, zibá añdá óit fare híte no fa, zibá bekuf híte siní no fare, zibá begairot híte buzí no fare, zibá buzdil híte siní no fare, héndilla mikká mamela, zibá gairot ola, zibá gairot ola, zibátte akol asé, zibátte suk asé, demak asé, íbaye buzí faijjé. Arkanor zobinor mazé dui dara suri, ya ek dara suri, maz basé de héndilla ekkán suri nai no fare de zagar mazé, Arkanor zobinor mazé Allaye híbare, hítarare sabetor mazé raikké kiyá, Allar waste ham goijjé de hotólla, Allar waste laimmé de hotólla. Arkanor zobinor mazé ziíne foráleká ola buli hoiyaré baár decor mazé settle óibolla mehénnot goijjé, settle óigiyé goi, hítara baár decóttu zodi Arkanor zobinor hókdar kualar héen hoódde óile, lekin zobinor mazé ze morotfuain tái faijjé, ze morotfuainde maa boinaindor bodolar mazé Arkanor zobinor hókdar kualar héen laçí dóri faijjé, hítare morotfua hoó, híbare baádur héen hoóde, híbare cíkkata héen hoóde, híbare buzóiya héen hoóde, híbare gairot ola héen hoóde. Baár decor mazé ar zonor háñcot tákiyaré hítare gairot ola no hoó, baádur no hoó, zanoiya no hoó, buzóiya no hoó. Buzóiya héen hoódde óile decólla gorá foribó, buzóiya héen hoódde óile koumolla gorá foribó, buzóiya héen hoódde óile baádur héen hoódde óile Arkanor zobinolla, Arkanor zobinor mazé mukabalar mazé ze zagar mazé maa boinaindóre zulum ottasar bolotkar goijjé, hé zagar mazé laçí dóriyaré tíya foribó. Íbare baádur héen hoóde. Te ehón onoráre hoitó saádde, zetará support gorór, bicí bála gorór, zetará hemayet gorór, bicí bicí hemayet gorí faribá. Te zetará gali gulic gorór, tuáñráre hoitó saidde, yián hákikot, duniyair mazé endilla hodún wakiya ókkol asé dé, Begairot zibá asé, híbaye gairot olar kodor nobuzíbo. Buzdil zibá asé, híte baádurir hálotoré nobuzíbo. Górola zibá asé, híbar hálot hono háñccuaye nobuzíbo. Dóura zibá asé, híbar hálot hono zibáye, híbaye hono tákoiyar hálot nobuzíbo. Hé noni? Toi hé hísafe ziín arezzonor háñcot mazé zindigi goríbolla báfa sinta gorér, híte góror kodor nobuzíbo, híte háñccua háñccuar kodor buzíbo de. Ére ziín begairotor fuain nosól hodún, ziíne ek dana gaili gulic gorér dui ezzone, híyan loiyaré ARSAr honó forók noforibó, yá ARSAr amiror forók noforibó, ARSAr tonzimor honó forók noforibó, yá ARSAr saputaroró honó ekkán forók noforibó. Kiyá? Bhokne wala bhokta rahega héndilla. Kuttaye hámaha gágguat táibo, híbaye nohóribo, híba hóri nofaré. Ehón ére bútore arekkán hotá hoó foredde, zibá uggúa gaili gulic goré de hére bútore uggúa Bangladecór zuban loiyaré hotá hoó de uggúa Sanaullah hoiyaré uggúa fua. Sanaullah hoiyaré uggúa fua asé, Bangla zubanor hotábattára hoó de eriya zerbadi, zerbadi. Híte kessú ére gaili gulic gorér, híyanor hákikot ki óiye de, hítar nanaró guccí ziín asé, Miyo Rocid, ítarar ekbare 1942 lóti híya baade, 1942 baad, 42 hijiri baade lóti zodi Sanaullar nanaró guccí Miyo Rocidor hándanor itihas talac gorí soór héen hoódde óile, híin óiye de bodda bodda dalalor tabbe, boro boro tabber nosol híin. Toi Sanaullah hoó de híba maar forisoi loiyaré duniyair mazé asé de, bafor forisoi loiyaré noó. Sanaullah zibá hoór híba maar forisoi loiyaré asé de duniyait, bafor forisoi loiyaré noó. Kiyá? Ekkán wakiya asé de ekbar, uggúa, ziín dóro ére YouTube wagairar mazé nodehón né, tor nobi honnúa hoilé hoói nofaré, tor din honnúa hoói nofaré, héndilla hodún zagar hár zagar mazé cáyed manúic táit faré. Erokóm Bangladecór uggúa manúic, saiyó aittan nodóijjo, uggúa manúice hoódde sóforot aiccé de, musáfiri gorédde 3 bosór óiye, fuar umor óiye de 2 bosór. Toi hoódde mishti hábar, o mishti hábaror hoódde kisór mishti eta? Hoódde amar barit sele hoisé na, maiya ekta hoisé to. To ki gorí hoilo maiya? Maiya keéngorí hoiye, tor ekkáne to 3 bosór, maiya hoisé ki gorí? Hoódde amar bái asé na okáne? Toi amar bái tákile hobe na? Héndilla uggúa hotá. Sanaullah hoóde híba héndilla fua. Sanaullar baf Rengumor mazé zibá Amir Hosen asé, híba Rengumor mazé musáfirit. Sanaullah Hamid zibá Amir Hosen, híba óilde Sanaullar mani, zibá forisoto baf eriya, zibá Sanaullaye baf dhake. Óiye de hár Hamidullar, Hamid Hosen, óiye de, híba óiye de Sanaullar sasar fua íba. Hamid Hosen, Hamid Hosen attuare ói goittó, hé halotor mazé uite Rengumot, itere ói giyé goi. Toi híyanor mamala ki? Sanaullar zibá nanaró hándan asé, híin óilde beccó hándan, beccó hándan hoódde óile hítara na háram, hálal, hók, íin kessú nosine, hítara tabbe. Hítarattú Moka aiyaré seinsi zaigói fare, háñtto mariyaré, Borma aiyaré háñtto mari zaigói faitto, héndilla ze honó kiyé aiyaré háñtto mari zaigói faitto de, híin óilde Sanaullar nanaró hándan, Miyo Rocidor, Sanaullah óilde Miyo Rocidor báifutor góror nati. Hé noni báifutor góror nati. Toi Sanaullah óiye de híba uggúa zoura fua. Zoura fua hoóde híbaye ze honó dhilla gorí fare. Zoura fuain hoóde híin hár zagar mazé táker hoódde óile híin óilde etimhánar mazé táke. Etimhánar mazé hítararé alam falon gorí baade hítararé kiyór hamor mazé loó, sorkar táker hoódde óile, dec táker hoódde óile, hítararé ó hodún hamor mazé loó alok báfe. Ziín ekbare ziín suk meliyaré bout kessú gorí fare, suke sai bout kessú gorí fare de héndilla hodún ham táke dec olattún. Héndilla hamor mazé loó, hare zoura fuaindóre, Sanaullah tarar dol fuaindóre. Ehón Sanaullah de nosol de héndilla, Sanaullah hoóde híbar nosol hondilla zoura fua. Toi íte social mediar mazé age accíl de ek zagar mazé, Bangladecór zobinor mazé, ehón Ruáingga zetor mazé híjorot óiye, ehón Bangladecór mazé Ruáingga asé de aspas ére íte zibon zabon gorér. Kiyólla? Hítar nanaró gucíye lou fífi háiye, Miyo Rocid tará óilde tabbe. Miyo Rocidor ziín báiyor fuain, Miyo Rocidor fuain, héndilla báifutain híine, Miyo Rocidor Sanaullar mouain eriya. Hítara Bangladecóttu ya Saudi Arabottu manúic zon zar héen hoódde óile hítaralla Arkanor zobinor mazé baza no accíl kiyá? Hátti baza no táde. Ziíne Bangladecór hóbor battiri Bormáre foóñsa. Ziíne Ruáingga koumor uggúa thim uiththé buli hoó, nami thim uggúa, namolla uggúa zibá uiththé yá, héyanot goré de uggúa thim, RSO. Biznes goré yári Ruáingga koumor. Híbar hóbor battiri zetará zanaibóu, Bangladecór hóbor battiri ziín Zinzirar híkka but zaáñs kiyólla tíaiyé dé, Hoksabazaror mazé hon abostá soledde híin ziíne hóbor battiri de, hítaralla Arkanor zobinor mazé militerir fokkóttun, añásagar fokkóttun, biyamur fokkóttun, baade hítaralla ekbare kúla, rasta kúla, hítara zeén mone hoó héen gorí fare. Sonaullar nanaró ziín mamala asé, hítara dhairek Arkanot, Bangladecóttu Bormát za héen hoódde óile, Mondhuttún hácrot zafan hítaralla hére, hére tó honó bóitta hala fulor ikká gáñthi mathi ikká tikká asé. Tó hére hítaralla híin tó honó baza nái, dhairek zai aza gorí faittó de héndilla mikká. Tó acá gorí de zoura fuain hóde ziín asé, hítara honó din, honó din kiyá hítalla nam forisor de Islamor, Islamor mazé najayez kobul no. Islamor mazé najayez híin háram. Toi Sonaullah hoóde híba najayez fua. Najayez fua de hotálla híte sób kessú gali guli cikká tikká híin bekkún gorí fare. Najayez fua hoódde óile nam óiye de Amir Husenor, zonom diyé de Hamid Husene. Hé hísafe ite Rengumot ma musafiri goijjé, ite mojburan báiyor fua hoiyaré faler. Sonaullah héndilla fua, zoura fua. Ehón aiyér de ar hodún ziíne gali gulic goré, hítarar hákikotoré talac gorí soó, ziín social mediar mazé asó, tuáñra hákikot talac gorí soó. Zedún maincé ARSAre gali gulic goré de asé, ya 30 zon, ya 40 zon. Amerikar mazé giyé héen hoódde óile hítara Amerikar mazé citizen loibar cót ya Amerikar mazé zaibar cót mazé Kiristan loi wada át gorá foré. Kessú maincé wada falon gorér, kessú maincé falon nogorér. Kiyá mojburan, halote mojbur, gadáre baf dhaka foré. Héndilla gorí aré Amerika giyé bekkúnore nohoóir. Yurop Amerika giyé, hér kessú maincé zodi UN-or torfótti zar héen hoódde óile hítara hoór, ite hoór hotá mui laram matá honó boitta motó, gadáre baf dhaka foré halotor uore. Jan basan foros héen hoiyaré hodún maincé, ói, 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 héen hoiyaré ódde ki Islamor din loiyaré mehénnot gorér. Ar kessú maincé hítarar hók adai gorér. Hér bútore Kiristan Habullah hoóde híta asé, Soitalom hoóde híta asé, hítara aró dui ekzon asé. Hítara ki Kiristanor hók adai gorér. Toi ze uggúa insán din uggúat foida óiye, ar uggúa dinor hók adai gorér, héen hoódde óile ite zourot, tero zourot. Híinore ARSA tonzimor mazé Allaye kobul nogoríbo, nogoríyo. Ar hodún manúic gali gulic gorédde híin najayez, héndilla hodún thiañ foicá hama, héndilla hodún najayez maincór nosol asé, hárami háiye, hárami hábaiye, héndilla maincór fuain de ódde ARSA hoóde híbare support gorí nofaribó, ARSAr lage de bála hotá hoóiyo nofaribó, hoói nofaríyo. Kiyá? Ítarar baf maiye sóiyi geza no hába, zonom zodi borabor diyé hoódde óile geza borabor no. Hé hísafe ítara ki goijjé? Geza borabor no, háram geza hábaiye, híyan loiyaré hítarattún ki óiye, ARSA tonzim hoóde híballa dua goríballa Allaye hítarare kobul nogoré. Hítarare bála hoiballa kobul nogoré, hítarare honnor mazé gali gulic goríballa, híyanor mazé Allaye hítarare híyanor mazé raikké. Zodi hítara zodi kobul óiballa koumor hátire, koumor fúañti zodi kobul óiballa saár héen hoódde óile tara ói nofaribó kiyá? ARSA tonzim hoóde íba uggúa endilla pak tonzim, háram thiañ hámade híte híyanor mazé zai nofaré. Zodi híyot tái baade hárami thiañr mazé zodi théng golai diyé hoódde óile ítate back out ói zagói, automatic. Héndilla sabut fa giyé onorá faiyó. Sukore ekka gorí ekka ekka átai ore dilore de sukore fit gorí ar átai uta saiba. Zibá hér Ruáingga hísafe Arkanor dorot loiyaré honó boitta mui Arkan héen hoiyaré honó uggúa hér support óiye, lekin híte cóitanor dukat foriyaré hárami hamor mazé giyói, automatic íte ARSAttú back out ói giyói. Héndilla wakiya talac gorí aré só. Ehón ziín manúic hodún hoódde hoóde Saudi Arobottún bodda bodda thiañ diyé, folana, dosana héen hoiyaré hodún manúice awaz der. Hér bútore uggúaye hoóde aññí 2 lak diyé héen hoódde, híte uggúa borki maitto sail age hoiyóm mui, híte hodún zua kélar thiañ loiyaré, zua kélar thiañ loi, híte hárami hamade manúic, ezzonor de bula butki mari, hére goliyaré, héntu kessú tuliyaré háibolla ARSAttú nam diyaré, ARSAr namor mazé híte goli, dhoóñr gal miliyaré, ure zua kélar thiañ, ére zua kéla buli táijje, lotari kéla buli táijje. Híte híba loiyaré, ere uggúa lotari kélai só mane, ere kélaibolla sail, híba ARSAr héça hottú thiañ no doto, híte thiañ híba Bangladecor mazé foóñsaiye, Bangladecor mazé fotómote thiañ híba fúrai giyé, híba ARSAr, uggúa ARSAr cóhid óiye de héndilla uggúa cóhidor fuaindór dólla no fari híba kiyá? Te hárami thiañ ARSAr mazé kobul no. Héen no ni? Yián híte hoi fare, Toi ze hítare dawot dil, híte hoi fare. Toi híte bazar háre, uggwá murobbire bazaito. Lekin tiya hín tarate diye, dalalore, hítar héça hotte, héça hotte foóñiccé goi. Barhal nam no hoi, nam laile nam añáttu fusale fariba. Ar uggwá manúic yar bútore, yar bútore hóde ARSA mazé endilla endilla, ó mare mui edún support goijjó, mor báiye reke mari félaiye en hoór. Manúic íba boycott óiye kiyólla, hítar báiye Arkanor zobinor mazé Mog babir dalali goré. Yaba tabletor agent, híte hére thiañ añçai no fari, are baár decor mazé thiañ foóñsaiye, haré foóñsaiye, báiyor hére foóñsaiye. Báiye cóitanor dukat foriyaré thiañ híba loiyaré miya félaiye. Miya félaiye motto automatic hítattu ARSAttu boycott ói zagói hoijje. Automatic ARSAttu boycott ówa hoijje, hítar galottú gail niyalaiye, hítar galottú fuañijjar hátil no sa, hítar galottú endilla, ín Allaye goraba, bekkún Allaye goraba de. Mane, hé noni, hítar báiye gáñthir mazé fori táke, oinno maincé uggwá kura rakí no farer, hítarottú 450 goru rakí fare, oinno maincé uggwá sól rakí no farer, hítarottú 200 muc rakí fare, oinno maincóttu ekkani zobin rakí no farer, hítarottú sair dun zobin rakí fare, kiyólla fare de hín? سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے نا، héndilla mikká buzíba deriya. Toi gáñthir mazé neçi táke. Toi zettór mazé ekbar, duibar, tinbar, sairbar enzar ókkol di baade yó gáñthir mazé un diya foribó. Hére Mogor fuain, Bormar fuain, hín ikká aiyé, agor zobanar mazé Mogor héndilla bura maiyafuain ókkol gáñthit zaito de hoi faittam, añára fúntam. Ehón itará ki gorér, Mog loi gom óibolla buli hére musolmanor gorib maincór zer fuain de. Toi gorib maincór zer fuain de, gorib maincór morotfuain no biya niki, bana maiyafuain biya ne? No to, morotfuain Allaye hítarar feçor mazé diye. Toi ítara hoódde moukar mazé faida tuli fela foribó. Ehón zetór mazé Moge kessú gorí no farer, Bormaye kessú gorí no farer, tabbe goríye tabbe gorér, haçiye haçi felo. Tabbere haçi felo, ere haçi felaiye, haçi felaiye, ere honnanor mazé fir dhoóñr ganor mazé, ó de ARSA maijjé de, ó ARSA maijjé de, en hoór. Toi ótolla hoitó saidde, zedún báiyain ARSA supportor mazé asó, Allaye onoráre hoyat daraz gorouk, jaza háir douk, buzíbar madda diye, incáallah onorá buzí faror. Toi hé hísafe Arkanolla, Arkanor zobinolla, ya Arkanor Ruáingga koumolla, toi hé hísafe onorá mehénnot gorór, Allaye onoráre toufik douk, Allaye onoráre sabet kodom rakók. Zedún manúic ere kuttar del gá guwádde asé, dui ekzon, aññí ARSA support goijjílam, de aiccí, héng hoódde óile, hítar báiyor ata ARSAr nam estemal goráiyaré, hítar báiyor ata faida tulaitó saiyé de hotálla, yían ARSAr Allaye kobul nogoré. ARSA hoóde íba pak tonzim. Híba Allar waste, Allar hátire laimmé, koumor hók loi dibálla hoiyaré laimmé, nizor hók loibálla hoiyaré laimmé, hé halotor mazé Allaye taráre sabet raikké, Allaye hítarare moksódor mazé kayem raikké, hér bútore tarár nam estemal gorér héng hoódde óile, yían Allaye kobul nogoré, beforda gorí féla. Zedún manúic ere aññí ARSA support goijjílam, añár báiyore maijjé héng hoódde óile, hítar báiyore, hítar báiyor faijjé maijjé de, hítar ekene maijjé. Kiyólla? Gorib maincór zer fuain dóre, hítar zer fua no de gáñthir mazé gorib maincór zer fua de dhali de de bóle. Híanolla egena gucciye mari féla, mari félaile horé bazai de, fit ekkán ziyán dhoóñr asé de, híanor mazé bazai de. Toi bisar faibo, baade koum ki goré de, mani ektelaf goríye bec ói zaibo buli táre de. Lekin support gorí Allaye zeto to bec gorí félar. Zedún gágguwa de kutta accíl, híyatte ar baré ar uggwá de kutta no. Óde de kutta zin gágguwa ya bhaunkne wala kutta jitna tha utna reh gaya. Hé noni, zedún gágguwa de kutta accíl, hédun asé de, aró bolke kessú héntu homiyaré aigiyé goi. Toi acá gorí de onorá zetará hemayet gorór, woktóre buzó, woktóre sinó, halotóre buzó, halotóre sinó, siní baade aññí age support goijjí deri, ehón híyatte aró ek kodom baráile ki gorá foredde? Aññí age hemayet goijjí deri, híyatte aró dui kodom baráiyaré añáttu ki gorá foredde? Héndilla ekkán wokto aiccé, woktóre siniyaré muúmikká kodom boró, Allaye onoráre jaza háir douk. Kutta ókkole gágguwa de hítara kessú gorí no fariyó, no faribóu. Kessú gorí no fariyó, ARSAre zobinottú háthai no fare, no faribóu. Zodi hér bútore Ruáinggalla ador asé, zobinolla ador asé, héng hoódde óile ARSAr amir muhtaram Háfez Ataullah sáfe bare bare dawot ókkol diyé, hér zodi honó uggwá báiyottún, honó uggwá tonzimottún koumolla furer héng hoódde óile, towa istekbar goríyaré ARSA tonzim loiyaré mili ham goillé faribó. Yá honó ek cárittún ARSA Arkanor zobinolla eklasor sáte ARSA tonzim loiyaré ettefak óiyaré, yá hítaralloi mocwara goríyaré honó ek dhákottú ham goillé faribó, hín to amir sáfor dawot asé. Lekin zodi ARSAre furaibálla buli hoiyaré kutta ókkole gágguwar héng hoódde óile, ageyó kessú gorí no fare théngor tole, añçur lamat, ehóno añçur lamat tákibo. Acá gorí de buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.